Merhaba değerli dostlar, Tıkış Yürgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle bugün model anlatımı yapmayacağım. Daha önce modelini anlattım. Modelimin kol ve yaka kesimini anlatacağım. Yelek yapmak isteyen arkadaşlarımız için pratik bir şekilde kol ve yaka kesimini nasıl yapabilirsiniz onu anlatacağım. Ona geçmeden önce kanalıma ilk kez geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir. Alize Angora Gold kullanıyorum hanımlar. Şöyle ipimin renk numarası 28 numara ipimizin renk numarası. 4 numara tığ kullanıyorum. 1,60 milim. Sizin elinizin alışık olduğu bir tığ kullanabilirsiniz. Yeni başlıyorsanız da şöyle aldığımız iplerin üzerine hemen hemen hepsinde tığ numarası, şiş numarası yazıyor hanımlar. Kaç numarayla yapabilirsiniz? Onları zaten burada yazıyor. Onlara bakarak da kullanabilirsiniz tavsiye edilen numarayı. Şimdi şöyle modelimi bu sırasında şuraya kadar geldim. Şimdi buraya kol altı kesimi yapacağız hanımlar. Kol altı yapacağız. Şöyle göstereyim. İpimi doluyorum. Burada sık iğnemiz var. Oraya atlıyorum. Şurada zincirim var. 2 tane zincirimin içine giriyorum. Şöyle bir, aynı yere tekrar battım. 2, burada sık iğnelerimiz var. Tepeye batıyorum. 3, 4, arka yüzünde giderken sık iğnelerimiz var. Şimdi örmüştük. Zincirimin içine giriyorum. 1, 2, sık iğnelerimin tepesine batıyorum. Şöyle tek tek trabzan yapıyoruz hanımlar. Bu model anlatımını izlememişseniz hanımlar linkini bu videomun açıklama kısmına bırakacağım. Kurulumu nasıl yapılıyor onu detaylı bir şekilde açıklama kısmına tıklayarak videomu izleyebilirsiniz. Model kurulumunu anlatımını. Bu şekilde geldim. Şimdi bir zincir çekip dönüyorum. Zaten modelimizin sık iğne sırasına geçtik. Şöyle tek tek trabzanlarımın tepesine batıyorum. Modelimiz bir sıra sık iğne, bir sıra fıstıkla trabzanla geçiyoruz. Arka yüzünde hep sık iğne geçiyoruz modelimiz. Şöyle trabzanların tepesine tek tek batıp sık iğne yapıyorum. Burası bizim kol altı oyuntumuz oluyor hanımlar. Bu şekilde burası kol altı. Şimdi bakın modelimize geldik. Şu şekilde trabzanın beline doluyorum. Şöyle öreceğim hanımlar, pardon. Burası şu lastiğimiz olacağı için şöyle bunu da bu şekilde tepeden batarak örmek istiyorum düz bir şekilde. Şöyle sık iğnelerimizi buraya kol ağzı olacağı için bu şekilde ve şu içini şu üç kalan trabzanımızın şöyle belinde gidelim. Burası yarım model olmuş olsun. Bir iki zincir, diğer trabzanın beline. Şimdi bu şekilde devam edeceğim sıra sonuna kadar. Beş zincir,
Şöyle fıstığımızın belinden giriyoruz. Kaydırma tekniğiyle 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Tekrar arka yüzüne ve devam ediyorum. Sıra sonuna kadar örmeye, bu şekil örmeye devam ediyoruz hanımlar. Evet hanımlar, sıra sonuna geldik. Sık iğnelerimi ördüm. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum. Şöyle kenar trabzanlarımı örüyorum hanımlar. Evet hanımlar. Şimdi bakın bu sırada burada yapmamız gereken şöyle 1, 2, 3 tane trabzan yapmamız şuraya. Şimdi trabzanı yapmayacağım. İpimi doluyorum. Şuraya geçiyorum. Direktmen fıstık yapıyorum. Şöyle kesime başlıyorum. Kesim olmazsa şöyle anlatayım. Şuraya 3 tane trabzan yaptıktan sonra yarım model. Yarım modelimizi burada yaptıktan sonra fıstığımızı yapıyoruz. Bakın şu alt sırada burada trabzan yapmadan direktmen fıstığa geçtim. Kesime başlamış oldum. 1, 2, 3, 4, 5. Bakın 2 kere doluyorum. Fıstığın tepesindeki trabzana batıp trabzanlarımı yapıyorum. Modelimi uygulamaya devam ediyorum hanımlar. 2 zincir, şöyle 3 trabzan. İpimi doladım. Zincirin içine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle hepsini bir kapatıyorum. Şimdi buraya kadar örmeye devam edeyim. Kol altına gelince beraber devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar, şöyle modelimizi uyguladık. Kol bölümüne geldik. Şimdi ipimi doluyorum. Burada şöyle trabzanlarım, sık iğnelerimiz vardı. Şöyle ilk sık iğnemin zincirin içindeki sık iğnenin tepesine batıyorum. 1, yandakine battım. 2, 3, 4, şöyle 5 tane trabzan yapıyorum onlar. Burası bizim kol altı oyuntumuz olmuş oldu. Bunu bu şekilde şu trabzan olarak devam ettireceğiz. Şu yan trabzanı, bu kol ağzı trabzanımız olacak. Bir zincirle dönüyorum. Yine arka yüzündeyiz. Sık iğne sırasındayız hanımlar. Burada herhangi artık işlemimiz yok. Bu şekilde buradan dönüşümüzü sağlayacağız. Burası trabzanımız olmuş oldu. Bir zincir çektim ve trabzanlarımın beline. Şimdi yakada da arka kısmında şu sık iğne sırası olduğu için herhangi bir kesim yapmıyorum. Ön yüzünde kesimimizi yapıyoruz. Şimdi modelimi tamamlayacağım. Başa gelince yaka kesimini beraber yapacağız inşallah. Evet hanımlar, şöyle geldim. Normalde burada bir tane zincir çekmemiz gerek. Zincir çekmeden şöyle trabzanlarımın tepesine batıyorum, sık iğne. Yaka kısmındayız, arka yüzündeyiz. Burada kesim yapmıyorum, sadece bir tane zincirimiz var, onu örmüyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyorum. Dibindekine değil bir sonrakine batıyorum şöyle. Trabzan. Burada hanımlar, yine burada yapmamız gereken dediğim gibi yarım modelimiz vardı. Yarım modelimizi uygulamıyoruz. İpimi doluyorum. Şöyle yuvamın içine, modelin içine giriyorum. Fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Bakın. Yakamızı kesiyoruz bu şekilde.
Bu şekilde sıra sonuna kadar gidip döneceğim hanımlar. Yine yaka kesimine gelince dediğim gibi burada herhangi işlemimiz yok. Burada dönüşümüzü sağlayacağız. Yakada da bu herhangi bir işlemi yapmıyoruz. Arka yüzünde sadece bir zincirimiz var. Onu örmüyoruz zincirimizi. Sık iğne ile devam ediyoruz. Dönüşte beraber yine yaka kesimine devam edeceğiz hanımlar. Evet hanımlar, şöyle kol altına geldim. Bunu da göstermek istiyorum. Bu sırada burada ipimi doluyorum 2 kere. Burada bir zincirimiz var. İçine giriyorum. Şöyle yarım model burada uyguluyoruz. Kafanız karışmasın, onu da anlatmak istedim. Şöyle 3 tane trabzan. Bakın burada da aynı şekilde trabzanlarımız var. Bir sıra yarım model oluyor, bir sıra tam oluyor. Modellerimizin yerleri değişiyor çünkü. İpimi doluyorum. 1, 2, 3, 4 ve şöyle. Zaten belli. Trabzanlarımı örüyorum. Ve aynı şekilde bir zincir çekip sık iğne ile dönüyorum hanımlar. Şimdi ben yine yaka kesimine gelene kadar örmeye devam ediyorum. Evet hanımlar, şimdi yaka kesimine geldim. Şöyle size anlattığım yaka kesime başladığımızda 1, 2, 3, 4 tane modelimiz vardı. Bakın 1, 2, 3 modelimiz kaldı. Bundan sonra 2 modelimiz kalmış olacak. Şöyle ipimi doluyorum. Bakın buranın içine batıyorum. Normalinde yapmamız gereken yine yarım modelde yapmayacağız. Ve direktmen fıstığımızla. Şöyle daha önce fıstıkla değil, önce trabzanlarla başlıyorduk. Sonra fıstık. 1, 2, 3, 4, 5. Kesimimiz bu şekilde devam edecek hanımlar. Ben şimdi yine gidip döneceğim. Yaka kısmına kesime gelince beraber devam edeceğiz. Şöyle yakamız oluşmaya başladı. Artık bu şekil gideceği için ben şimdi gidip tekrar döneyim. Yakaya gelince beraber devam edelim. Evet tamam, şöyle yine geldim. Yaka kısmına 4 tane zincir çektim. Dibindekine değil, bir sonrakine batıyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Bu son kesimimiz olacak. İpimi doluyorum. Bakın buradaki yuvanın içine giriyorum ve yine fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. İpimi 2 kere doluyorum. Yandaki yuvanın içine giriyorum. Şöyle trabzanlarımı örüyorum. Artık kesim yapmayacağım hanımlar. Bu kadar kesim yeterli. Zaten 2 tane modelimiz kalmış oluyor. Şöyle bir iki model kesim olmadan öreceğim. Yakanın nasıl olduğunu, ne kadar güzel olduğunu ortaya çıkmış olacak. Şimdi yine örmeye devam edeceğim. Buraya gelince arka yüzünde yine size göstereceğim ne yapacağımızı. Nasıl düz bir şekilde devam edeceğimizi anlatacağız. Evet hanımlar, şöyle yaka kısmına geldim. Ön yüzünden göstereyim şöyle. Bakın şöyle, şimdi burada bir tane zincir çekeceğim. Buradaki fıstığın atlayıp sık iğnelerin tepesine batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir ve dönüyoruz.
Bakın şöyle yakayı kesimi bitirdim. Şimdi düz bir şekilde nasıl devam edeceğimizi, yaka kesimi bitirdikten sonra nasıl devam edeceğimizi anlatacağım hanımlar. Burada bir tane zincirimiz vardı. 2 kere doluyorum. Zincirimin içine giriyorum. 1, 2, 3. Şöyle 3 tane trabzan, yani buraya yarım model yapmış oldum. İpimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. Fıstığımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Normal bir şekilde örmeye devam ediyoruz. Artık kesimi bitirdik. 2 tane tam modelim kalmış oldu. 2 modeli kesmiş olduk. Yani bu yelek değil hanımlar. Küçük bir parçada, model anlattığım parçamda pratik bir şekilde kol ve yaka kesimi nasıl yapabilirsiniz, onu anlatmaya çalıştım. Bundan yani küçük, çok küçük bir parça. Onun için sizin büyük bir parça olacağı için bu kadar kesim değil, daha büyük bir kesim yapabilirsiniz. O ne kadar omuzun genişliğine göre artık siz karar verip kesimi bitireceksiniz. Benimki bu kadardı hanımlar. Ben şimdi bir model daha yapayım. Yaka nasıl bir şekilde durduğunu sizinle paylaşmak istiyorum. Bir sıra daha yapıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle yaka kesimimiz bu şekilde, çok düzgün bir şekilde yaka kesimimiz oldu. Kol altı da aynı şekilde hanımlar. Şöyle gördüğünüz gibi bu şekilde örmeye artık devam edeceksiniz. Şöyle yakayı göstereyim. Kol altı da bu şekil. Umarım anlatabilmişim hanımlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.